Je me souviens de cette nuit comme si c'était hier, la pluie battait le pare-brise de ma voiture. Et soudain, un bruit sourd m'a fait déraper sur la route déserte de la banlieue parisienne. Mon cœur s'est serré quand j'ai réalisé que c'était un pneu crevé. Et là, seul dans l'obscurité, j'ai éclaté en sanglots. Pas pour la roue, mais pour tout ce qui s'effondrait en moi. Puis, des phares ont percé la nuit. Et une voix chaude, avec un accent chantant d'Espagne, a brisé le silence. Besoin d'aide? Mademoiselle? C'était elle. Alice. Une femme d'une trentaine d'années. Aux cheveux noirs coupés courts. Aux yeux bruns qui semblaient porter le feu des gitanes de Séville. Elle descendait d'une vieille Peugeot, vêtue d'un manteau trempé. Et sans attendre ma réponse, elle s'est agenouillée près de la roue. Ses mains habiles manipulant la clé à molette comme si elle avait fait ça toute sa vie. Moi, Émilie. J'étais figée. Les larmes coulant encore sur mes joues. Pourquoi pleurais-je tant? Parce que ce soir-là, j'avais fui une dispute avec mon ex. Un homme qui m'avait piétiné pendant des années, me faisant douter de tout, y compris de mes propres désirs. Et voilà qu'une inconnue, avec son sourire confiant, me sauvait de la panne, mais aussi, sans le savoir, de ma solitude écrasante. Dans mon esprit, un tourbillon de pensées. Pourquoi elle? Pourquoi maintenant? Je me sentais vulnérable, exposée sous cette pluie qui ne cessait pas. Alice, tout en serrant les boulons, me racontait des bribes de sa vie, comme pour me distraire. Elle était venue en France il y a 10 ans, fuyant l'Andalousie pour des raisons qu'elle gardait vagues, travaillant comme mécanicienne dans un garage du quartier latino. Son accent roulait les airs comme une danse flamenco. Et chaque mot qu'elle prononçait allumait une étincelle en moi. Je n'avais jamais ressenti ça pour une femme. Ou du moins, je l'avais refoulé. Mon éducation bourgeoise à Lyon m'avait appris à taire ces impulsions, à les enterrer sous des normes sociales étouffantes. Quand elle a fini, elle s'est relevée, essuyant ses mains sur son jean, et m'a tendu une carte de visite froissée. Au cas où vous auriez d'autres ennuis mécaniques. Ou juste pour un café. Son regard a croisé le mien, et j'ai senti un frisson qui n'avait rien à voir avec le froid. J'ai balbutié un merci. Et en rentrant chez moi, je n'ai pas pu m'empêcher de repenser à elle. Était-ce le hasard? Ou le destin qui me tendait la main? Cette nuit-là, dans mon lit, je me suis interrogée. Émilie, es-tu prête à explorer ce que tu as toujours nié? Le lendemain, j'ai composé son numéro, le cœur battant. Nos premiers rendez-vous étaient comme des éclats de soleil dans ma vie grise. Alice m'emmenait dans des bistrots cachés de Paris, où l'on dégustait du vin rouge et des tapas qu'elle préparait elle-même, rappelant ses racines espagnoles. Elle parlait de Séville avec une passion qui me transportait, les fêtes, la musique, mais aussi les ombres, comme une famille conservatrice qui l'avait rejetée pour son esprit libre. Moi, je lui confiais mes doutes. Mon mariage raté avec cet homme qui m'avait fait croire que l'amour était une prison. Petit à petit, nos conversations glissaient vers l'intime. Un soir, sous les lumières du Pont des Arts, elle a pris ma main. Et j'ai su que c'était plus qu'une amitié. Pourtant, au fond de moi, une voix murmurait, et si c'était une erreur? Si la société te jugeait? Ma mère, avec ses idées rigides, me hantait.
Les filles comme toi se marient. Ont des enfants. Émilie. Mais avec Alice, je me sentais vivante. Elle m'enseignait la mécanique, riant de mes maladresses. Et ces moments banals devenaient magiques. Un jour, dans son atelier, alors que je l'aidais à réparer une moto, nos regards se sont accrochés. Et elle m'a embrassé doucement. Mon monde a basculé. Je t'aime. Émilie. A-t-elle chuchoté? Et j'ai répondu. Les larmes aux yeux, moi aussi. Mais les doutes persistaient. Étais-je vraiment lesbienne? Ou était-ce une phase? Ces questions me rongeaient la nuit, me faisant douter de notre relation naissante. Alice, avec sa force espagnole, balayait mes peurs d'un geste. L'amour n'a pas d'étiquette. Mi amor. Pourtant, je sentais qu'elle cachait quelque chose. Ses appels tardifs. Ses absences inexpliquées. C'est le travail, disait-elle. Je voulais la croire, mais mon cœur se serrait. Un soir, après une dispute futile sur nos emplois du temps, je l'ai suivie discrètement. Elle entrait dans un immeuble haussmannien, et à travers une fenêtre, je l'ai vue embrasser une autre femme. Mon monde s'est effondré. Trahison? Comment pouvait-elle? Je suis rentrée. Le cœur en miettes. Me répétant, tu le savais. Émilie. L'amour fait mal. Le lendemain, je l'ai confrontée. Les larmes coulant, qui est-elle? Alice a pâli. C'est ma sœur. Émilie. Elle est venue d'Espagne pour me voir. Mais je n'ai pas cru. Les images tournaient dans ma tête. J'ai claqué la porte, criant, c'est fini. Dans ma solitude, je me torturais, étais-je naïve? Ou jalouse sans raison? Les jours suivants étaient un enfer. Je l'évitais. Mais elle insistait, laissant des messages vocaux emplis de désespoir. Laisse-moi t'expliquer. Por favor. Finalement, je l'ai revue dans un café. Elle m'a raconté tout, cette sœur était en fait son ex, venue pour régler des affaires familiales. Alice avait fui l'Espagne parce qu'elle avait été forcée dans un mariage arrangé avec un homme. Mais son cœur appartenait aux femmes. Elle avait divorcé. Mais le secret pesait. J'avais peur de te perdre? Émilie. Ses yeux brillaient de larmes. Moi. Je me sentais coupable de ma méfiance. Pardonne-moi. Ai-je murmuré? Et nous nous sommes enlacés. Notre relation s'approfondissait. Mais les conflits internes grandissaient. Ma famille apprenait pour nous. Et ma mère m'appelait. Furieuse, c'est une phase. Reviens à la raison. Je luttais entre mon amour pour Alice et le poids des attentes sociales. Alice. Elle. Affrontait ses démons espagnols, des lettres de sa famille la menaçant de la déshériter si elle persistait dans ce vice. Nous nous soutenions. Mais les fissures apparaissaient. Un week-end. Nous sommes partis à la campagne. En Normandie. Là. Sous un ciel étoilé. Alice m'a avoué un secret plus sombre, elle avait un enfant. Laissé en Espagne avec sa mère. Fruit de ce mariage forcé. Je ne te l'ai pas dit par peur. Mon cœur s'est brisé à nouveau. Un enfant? Comment intégrer ça? Je me sentais trahie.
mais aussi émue par sa vulnérabilité. Pourquoi maintenant, ai-je demandé? La voix tremblante. Elle a pleuré, parce que je t'aime assez pour tout risquer. Cette nuit-là, nous avons parlé jusqu'à l'aube, et j'ai décidé de l'aider à récupérer son fils. Mais au fond, je doutais, suis-je prête pour ça? Émilie? Pour une vie si compliquée? De retour à Paris? Les doutes m'assaillaient comme des ombres dans les rues étroites du Marais. Alice et moi tentions de reconstruire. Mais chaque regard, chaque toucher portait le poids de ce secret révélé. Son fils, Pablo, 5 ans, vivait avec sa grand-mère à Séville. Et Alice envoyait de l'argent tous les mois, rongée par la culpabilité. Je l'ai abandonné pour ma liberté, murmurait-elle la nuit, blottie contre moi. Moi, Émilie. Je l'écoutais, le cœur serré, me demandant si mon amour pouvait embrasser cette complexité. Et si je n'étais pas à la hauteur? Si je la perdais à cause de ça? Ma propre famille ajoutait au tourment. Mon père, un avocat rigide, m'avait appelé, Émilie. Cette femme te détruit. Reviens à Lyon. Reprends ta vie. Sa voix résonnait en moi comme un jugement. Je me sentais déchirée entre l'amour naissant et les liens du sang. Alice, avec son tempérament espagnol, explosait parfois. Pourquoi les laisser te contrôler? Lutte pour nous. Nos disputes étaient intenses, chargées de passion et de larmes. Un soir, après une querelle sur l'avenir, elle a claqué la porte, me laissant seule avec mes pensées. Est-ce de l'amour? Ou une illusion? Pourtant, des moments de tendresse nous unissaient. Alice m'apprenait à danser le flamenco dans son petit appartement, ses mains guidant mes hanches avec une douceur infinie. Suis le rythme de ton cœur. Mi vida, disait-elle. Et je me perdais dans ses yeux. Ces instants me faisaient oublier les ombres. Mais le secret de Pablo pesait. Alice voulait le faire venir en France. Mais les démarches légales étaient un labyrinthe. Ma famille me bloque. Ils disent que je suis une mauvaise mère à cause d'eux. Nous. Ces mots me transperçaient. Je me sentais responsable, si je n'étais pas là. Peut-être serait-elle libre. Un jour, une lettre est arrivée d'Espagne. La mère d'Alice menaçait de révéler tout à la presse locale si elle persistait dans sa vie dépravée. Alice a crumblé en larmes. Et je l'ai serrée fort. Mais intérieurement, la panique montait, et si ça nous détruisait? J'ai décidé d'aider. Contactant un avocat ami de mon père. Ironiquement. Mais cela a déclenché une nouvelle crise. Mon père a appris. Et il m'a confronté chez moi. Tu aides cette femme à voler un enfant? C'est de la folie. La dispute a été violente. Papa. C'est mon choix. Ai-je crié. Mais ces mots m'ont blessée. Tu n'es plus ma fille si tu continues. Alice, arrivée à ce moment, a vu la scène et s'est sentie coupable. C'est à cause de moi, a-t-elle dit plus tard, les yeux rougis. Nous avons passé la nuit à nous consoler. Mais le doute s'insinuait, vaut-il la peine de tout sacrifier? Pour apaiser les tensions, nous avons planifié un voyage à Séville. Alice voulait me montrer ses racines. Et peut-être rencontrer Pablo en secret. L'idée m'excitait et me terrifiait. Dans l'avion, je tenais sa main. Pensant, Émilie. Es-tu prête à affronter son passé?
À Séville. L'air chaud chargé d'orange et de jasmin m'a enveloppée. Alice redevenait vivante, me guidant dans les ruelles, racontant des histoires de son enfance. Mais la rencontre avec sa famille approchait. Et l'angoisse grandissait. Nous avons logé dans un petit hôtel près de l'Alcazar. Alice m'a emmené voir un spectacle de flamenco, où les danseuses tapaient du pied avec une fureur qui résonnait en moi. C'est ça, la passion espagnole? A-t-elle chuchoté. Cette nuit-là, nous avons partagé des confidences plus profondes. Elle m'a avoué avoir aimé une femme avant moi. En Espagne? Mais ça s'était mal terminé. Avec des menaces et un exil forcé. J'ai peur que l'histoire se répète. Moi. Je l'ai rassurée. Mais au fond, je me demandais, suis-je assez forte? Le jour de la rencontre avec Pablo est arrivé. Nous l'avons vu dans un parc? Avec sa grand-mère. Alice s'est approchée. Les larmes aux yeux. Et l'a pris dans ses bras. Pablo? Un petit garçon aux boucles noires? L'a reconnu, Mama. Mon cœur s'est gonflé d'émotion. Mais aussi de jalousie irrationnelle, il est une partie d'elle que je ne partagerai jamais. La grand-mère? Une femme austère? A vu notre lien et a sifflé, tu oses Amneta. Compagne ici? La confrontation a été explosive. Des mots durs ont fusé, pécheresse. Tu corromps l'enfant. Alice a défendu notre amour avec feu. Mais j'ai vu sa douleur. De retour à l'hôtel? Elle s'est effondrée, peut-être que je ne mérite pas d'être mère. Je l'ai consolée. Mais intérieurement, le conflit rageait, Émilie. Peux-tu accepter ce chaos? Le voyage a renforcé notre lien, mais aussi révélé des failles. De retour à Paris, Alice recevait des appels menaçants de sa famille. Ils veulent la garde exclusive. J'ai proposé de l'aider financièrement. Mais elle a refusé, ce n'est pas ton combat. Cela a créé une distance. Mes propres doutes s'amplifiaient, et si notre amour était condamné? Un soir, après une journée épuisante, je l'ai trouvée en train de paquer ses affaires. Je dois retourner en Espagne? Seule. Pour régler ça. Mon monde s'écroulait. Ne me laisse pas, ai-je supplié. Elle a pleuré, c'est pour nous protéger. Mais je sentais la trahison, elle m'abandonne. Cette nuit-là, les larmes ont coulé. Et les questions m'ont torturé, l'amour vrai résiste-t-il à ça? Les jours suivants étaient un vide abyssal. Alice partit pour Séville. Je errais dans Paris comme une ombre, hantée par son absence. Chaque coin de rue me rappelait nos promenades. Chaque café nos rires. Pourquoi m'as-tu laissé? Alice? Me demandais-je inlassablement. Mes amis essayaient de me consoler, c'est mieux comme ça. Émilie. Mais leur compassion sonnait faux. Au fond, je rageais contre elle. Contre sa famille. Contre le monde qui nous séparait. La trahison n'était pas physique, mais émotionnelle, elle avait choisi son passé sur notre avenir. Pour combler le vide, je me plongeais dans le travail, comme professeur de littérature à la Sorbonne. Mais même les poèmes de Baudelaire ne parvenaient pas à apaiser mon tourment. Un soir, une collègue, Sophie, m'a invitée à dîner. Elle était charmante, avec un sourire qui rappelait vaguement Alice, mais sans la flamme espagnole. Nous avons parlé tard.
Et elle a posé sa main sur la mienne. Tu mérites mieux. J'ai retiré ma main. Le cœur serré, non. Je l'aime encore. Cette tentation m'a fait douter, suis-je fidèle? Ou juste lâche? Alice m'appelait tous les jours. Sa voix brisée par la distance. Pablo va bien. Mais la bataille judiciaire est dure. Elle évitait de parler de nous. Comme si c'était trop douloureux. Moi. Je bouillonnais intérieurement, dis-moi que tu reviens. Un appel a dégénéré en dispute, tu m'as abandonné pour ton fils. C'est égoïste. Ai-je crié. Elle a répondu. La voix tremblante, c'est mon enfant. Émilie. Comprends-moi. J'ai raccroché. En larmes. Me haïssant pour mes mots. Ma mère a profité de cette vulnérabilité pour s'immiscer. Elle est venue à Paris. Avec son air de jugement, vois. Cette relation t'a brisé. Reviens avec un homme bien. Ces paroles ravivaient mes vieux doutes, et si elle avait raison? Si j'étais perdue? Mais en pensant à Alice. À nos moments intimes. Je résistais. Non. Maman. C'est réel. La confrontation a été âpre. Me laissant épuisée. Puis. Un message d'Alice, j'ai besoin de toi ici. Viens. Mon cœur a bondi. J'ai pris le premier avion pour Séville. L'angoisse et l'espoir se mêlant. À l'arrivée. Elle m'attendait. Plus pâle. Mais ses yeux brillaient. Nous nous sommes enlacés. Et elle m'a murmuré, merci d'être venu. Mais la réalité a frappé, la cour décidait de la garde. Alice luttait contre sa famille. Qui l'accusait d'immoralité à cause de notre relation. Lors de l'audience, j'ai assisté. Caché au fond. La mère d'Alice témoignait, ma fille vit dans le péché avec une femme. Pablo mérite mieux. Alice a défendu, l'amour n'est pas un péché. Ces mots m'ont transpercé. Sortie du tribunal. Elle s'est effondrée dans mes bras, j'ai peur de le perdre. Cette nuit-là. Dans un hôtel modeste. Nous avons partagé nos peurs les plus profondes. Et si on perdait tout, ai-je demandé. Elle a répondu, tant que nous sommes ensemble. Non. Mais un twist inattendu, j'ai découvert une lettre dans ses affaires. Son ex-mari. Revenu en scène. Offrait de l'aider contre sa famille. Mais à condition qu'elle rompe avec moi. C'est une proposition? Rien de plus. A-t-elle expliqué quand je l'ai confrontée. La fureur m'a envahi, tu considérais ça? Trahison. Elle a nié. Mais le doute s'installait. Pourquoi cacher, criai-je. Elle pleurait, pour ne pas te blesser. La dispute a escaladé. Et j'ai fui dans les rues de Séville. Le cœur en lambeaux. Assise près de la Giralda. Je me torturais, Émilie. Est-ce la fin? Alice m'a retrouvée. Suppliante, crois-moi. C'est toi que je choisis. Nous nous sommes réconciliés. Mais la méfiance persistait. De retour à Paris ensemble. Avec Pablo temporairement chez sa grand-mère. Nous tentions de guérir. Mais les médias espagnols avaient eu vent de l'affaire. Et des articles calomnieux circulaient, la mécanicienne lesbienne qui abandonne son fils. Alice en souffrait, ma réputation est ruinée. Je la soutenais. Mais intérieurement. Je rageais contre le monde, pourquoi nous punir pour aimer? Un soir. Mon père m'a appelé.
Adouci, j'ai lu les articles. Peut-être que je me trompais. Ce soutien inattendu m'a ému. Mais aussi fait douter, changement trop soudain. Alice. Elle. Recevait des menaces anonymes. La tension montait. Et je me demandais, combien de temps tiendrons-nous? Puis. Le coup de théâtre, Alice m'a avoué qu'elle avait contacté son ex-mari pour un accord. Sans me le dire. C'était pour Pablo, a-t-elle plaidé. La trahison m'a frappé comme un poignard. Tu m'as menti, ai-je hurlé. Elle s'est effondrée, pardonne-moi. Mis à mort. Mais je suis partie. Le cœur brisé, c'est fini. Seule chez moi. Les larmes coulaient, comment en est-on arrivé là? Les souvenirs affluaient. Me torturant. Étais-je trop possessive? Ou elle trop secrète? Le conflit intérieur était insoutenable. Les semaines suivantes étaient un tourbillon de douleur et de regrets. Sans Alice. Paris me semblait grise. Vide de sens. Je revoyais sans cesse nos moments, le premier baiser. Les danses flamenco. Les confessions sous les étoiles. Pourquoi ai-je fui, me demandais-je. Rongé par la culpabilité. Mes amis insistaient, passe à autre chose. Émilie. Mais comment? Elle était ancrée en moi. Comme une mélodie espagnole entêtante. Un jour. Une lettre est arrivée, de la main d'Alice. Parfumée à l'orange. Mi vida. Je me bats pour Pablo. Mais sans toi. C'est vide. Reviens. Les mots m'ont transpercé. Ravivant l'amour et la colère. Elle mentait encore? Non. C'était sincère. J'ai répondu par un appel, explique-toi. Sa voix. Brisée, l'accord avec mon ex était un leurre pour gagner du temps. Je n'ai jamais voulu te quitter. Le soulagement m'a envahi. Mais la méfiance persistait, prouve-le. Elle est revenue à Paris avec Pablo, ayant gagné une garde partagée temporaire. Le voir. Ce petit garçon timide aux yeux comme ceux d'Alice m'a ému. Bonjour. Tata Émilie. A-t-il dit. Et mon cœur a fondu. Mais intégrer cette nouvelle réalité était un défi. Alice et moi nous disputions sur l'éducation, il a besoin de stabilité. Pas de nos drames. Criai-je. Elle répliquait, c'est notre famille maintenant. Ces conflits nous usaient. Mais aussi nous unissaient dans une profondeur nouvelle. Ma famille. Apprenant pour Pablo, a réagi violemment. Ma mère, tu joues à la mère avec l'enfant d'une autre? C'est absurde. La confrontation chez eux à Lyon a été déchirante. Maman. C'est ma vie. Ai-je hurlé? Larmes aux yeux. Mon père. Médiateur, laisse-la. Elle est heureuse. Ce soutien m'a surprise, mais a creusé un fossé avec ma mère. De retour, je confiais à Alice, je perds ma famille pour toi. Elle pleurait, ne sacrifie pas tout. Pourtant, des moments magiques survenaient. Promenade au jardin des Tuileries avec Pablo, où il riait en courant après les pigeons. Alice me regardait avec amour, merci d'être là. Ces instants apaisaient mes doutes. Mais un secret refaisait surface, Alice recevait des appels de son ex-mari, insistant pour une réconciliation. Elle me l'avoua un soir, il veut Pablo à plein temps. La jalousie m'a submergée, et toi? Que veux-tu? Elle a juré,
Toi et Pablo. Le climax est arrivé lors d'une fête espagnole que nous organisions. Des amis. De la musique flamenco. Mais son ex-mari a débarqué. Invité par la mère d'Alice en secret. Alice. Reviens avec moi pour le bien de l'enfant. A-t-il lancé devant tous. Le scandale a explosé. Alice l'a repoussé, non. J'aime Émilie. Mais il a révélé un mensonge passé, Alice avait promis de rompre avec moi pour la garde. La trahison m'a frappée, c'est vrai? Elle a admis, c'était un bluff. Mais oui. Furie. Je suis sortie en pleurs. Dans les rues nocturnes. Je hurlais intérieurement, encore une fois. Comment lui faire confiance? Alice m'a poursuivi, écoute-moi. C'était pour nous protéger. Nous nous sommes confrontés sous la pluie. Comme au début. Je t'aime. Mais les mensonges nous tuent. Ai-je crié. Elle s'est agenouillée, pardonne-moi. Ou perds-moi. Cette nuit-là. Nous avons tout déballé, peur. Regret. Rêve. Pablo. Réveillé. Nous a vus enlacés. Ne pleurez pas. Mama. Ces mots innocents ont brisé les barrières. J'ai décidé, restons ensemble. Mais plus de secrets. Les mois suivants étaient une reconstruction lente. Alice a coupé les ponts avec sa famille toxique. Et la mienne s'adoucissait. Pablo s'intégrait. Apprenant le français avec nous. Mais les cicatrices restaient. Un soir. Alice m'a demandé, épouse-moi. En France. Où c'est possible. Mon cœur a bondi, oui. Pourtant. Un dernier conflit, ma mère menaçait de ne pas venir au mariage. Accepte-nous. Ou perds-moi. Ai-je dit. Elle a cédé. À contre-cœur. Le mariage approchait. Mais l'angoisse montait, et si tout s'effondrait encore? Le jour du mariage est arrivé. Sous un ciel parisien capricieux. Dans la mairie du 5e arrondissement. Entourés d'amis et de Pablo tenant les alliances. Alice et moi nous tenions la main. Tremblante. Ses yeux bruns. Emplis de larmes. Reflétaient toute notre histoire, la panne nocturne. Les secrets. Les trahisons. Les réconciliations. Je t'aime. Émilie. Pour toujours. A-t-elle murmuré. Moi. Je répondais intérieurement, malgré tout. Oui. La cérémonie était simple. Mais chargée d'émotions. Ma mère. Finalement présente. Pleurait en silence. Signe d'acceptation forcée. Mon père souriait. Fier. La famille d'Alice absente. Mais Pablo compensait. Son petit costume impeccable. En prononçant les vœux. Je repensais à nos épreuves, nous avons survécu à la tempête. Mis à mort. Alice. Avec son accent chantant. Promettait, plus de secrets. Seulement l'amour. Après. Une petite fête dans un bistrot. Avec tapas et musique flamenco. Pablo dansait maladroitement. Nous faisant rire. Mais au milieu de la joie. Une ombre, un appel de l'ex-mari. Annonçant qu'il renonçait à la garde. Touché par notre union. Soulagement. Mais aussi réflexion, le pardon est-il possible pour tous? Les lunes de miel en Normandie nous ont permis de guérir. Promenade sur la plage.
Pablo ramassant des coquillages. Alice et moi parlions de l'avenir, adopter. Peut-être. Mais les doutes persistaient, Émilie. Es-tu heureuse? Vraiment? Oui. Malgré les cicatrices. Notre amour, forgé dans le feu, était plus fort. Des années plus tard, repensant à cette nuit du pneu crevé, je souris. Alice a réparé bien plus que ma voiture, elle a guéri mon cœur. Et j'ai guéri le sien. Pablo grandit. Fier de ses deux mères. Ma famille s'est adoucie. Et celle d'Alice. Lentement. Tend la main. L'amour triomphe. Non sans douleur. Mais avec humanité. Pourtant, les conflits internes ne s'effacent pas totalement. Parfois. La nuit. Je me demande, et si? Mais Alice me serre, nous sommes là. C'est suffisant. Notre histoire, riche en drames, nous a rendus plus fortes, plus empathiques. Elle m'a appris que l'amour vrai exige des sacrifices, des pardons et une honnêteté brutale. Aujourd'hui, dans notre atelier partagé, elle répare des voitures. J'enseigne, nous vivons pleinement. Pablo dessine des familles arc-en-ciel, symbole de notre victoire. Les disputes arrivent encore, mais elles approfondissent notre lien. Merci pour cette nuit, dis-je souvent à Alice. Elle rit, merci d'avoir eu un pneu crevé. En fin de compte, notre récit est humain, imparfait, passionné, résilient. Il nous rappelle que l'amour, surtout quand il défie les normes, demande du courage. Et dans ce courage, nous trouvons la paix.